Betulini. Koti wote. Mbola koti wote. Nĩwe wĩvukya koti mpaka kũu Betulini. Tũtavye tũngĩe kũlĩ. Nũndũ ũseo. Anengĩ, eka nasye, kĩndũ kya mbee ona kĩndũ kĩla kĩnakũnĩkie Masakũ. Ti mũno na ũsanya wa koti. Kũnaĩ andũ asu manaĩ kotini. Na me kotini, nĩasya mheshimiwa ũla ũnamokie vu nĩwe ũnendaa, ũnaĩ na issue na inspectorate. Ĩla yu matanesa ũtũtavya nũndũ ndanekwatwa, takamanya issue aswa ĩnaĩ myaũ. Lakini ti ũndũ na wosany'a wa koti. Nĩkwatya Masakũ nĩyo kaunti ĩla kwa oyu nũndũ ngĩlika kĩvĩlanĩ 2017. Nakombea kĩla noonaa na kĩla neethĩĩte. Kwĩ mũuo mwingĩ mũno wa andũ wa ũkolany'a wa koti. Nĩwonaa maloli maingĩ nĩmasembete kũu makuĩte andũ ma kanzũ. Kwaĩ na ũkwatani mwingĩ, lakini kwa oyu no nasye nĩwatheeie mũno. Incidents ĩsu ĩmwe noyo incidents ũtonya kwasya tĩnoni nayo ndĩnaĩ mũlengonĩ wa wosani wa koti. Lakini kĩ ũmbany'a wa koti nĩkwĩthĩĩtwe na sanity kana ũndũ. Nũndũ ona ngavana ĩla ũnathyũkaa ayasya andũ make maikarasiwe. Aikũna public participation. Maikarasiwe koti ikolanw'a maneenwe namo. Namo matetheesyo umya nĩwe koti nĩ kenda nayo ĩkaunti ĩtonye kũrun. No vakumpima mbesa sya kũtema malelũ, vakumpima mbesa sya kwĩnza syĩw'ũ. Ene. Na wasya kĩu ti kũkũnĩa koti nĩ issue tũtenesomana, nũndũ Mheshimiwa Maeke ndanavikia kũkwatwa. Ĩtina wa kĩthito kya kwenda ũmũkwata kũvalana either nũndũ wa issues ila inaĩ vo. Na ta deputy speaker, vaya mbungenĩ, we na speaker, clerk wa mbunge, ninyw'ĩ ma kũsisya maslahi ma MCAs. Nũndũ ninyw'ĩ atongoi moo katika mbunge na kwĩ ĩvinda